told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Tapi makanan atau hidangan yang sudah disediakan. Yang kita cintai. Untuk Pak Gatot silakan duduk, bersila menghadapi hidangan yang sudah ada nih. Tahan dulu, tahan. Ya udah ya. Oke, thank you. Di kebayaran udah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin
wa ala alihi washabihi ajma'in. Puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala kaki kita untuk bersilaturahmi yaitu di shelter Palmerah dengan acara bukber bersama kita. Alhamdulillah hidangan-hidangan ini sudah disiapkan untuk kita semua. Mungkin karena teman-teman semua terjadilah sebuah terbatas ini ya di acara ini, ya mungkin kita akan memberitahukan untuk pada teman-teman semua ini, ya tinggal kita yang berusaha aja gitu. Alhamdulillah teman-teman ini semua memang sudah dengan hati yang paling dalam mungkin ya akan bersilaturahmi di sini. Dengan bersilaturahmi mungkin kita akan mempanjangkan umur kita, melancarkan namanya silaturahmi. Lalu menurut aneh kata Ustadz di kampung ya, kiai di kampung kata perbanyak loh kata silaturahmi, bakal apaan tak? Ustadz gitu. Saya bakal lo katanya, bakal apaan tak? Perpanjang umur lo, memperlancar rezeki lo. Cari persaudaraan di mana-mana, jangan cari pemusuhan di sini. Kata Ustadz. Alhamdulillah pakai dari kampung ke Jakarta. Malah mungkin ya kita akan memperkenalkan dalam kepengurusan shelter mungkin utamanya untuk ya ada namanya sebuah nama struktur ya pasti ada namanya sesuatu yang sangat bermanfaat bagi kita. Tidak ada di sini namanya paling hebat, paling pintar, paling kita sama-sama saling asah hasil dan hasil di sini. Untuk perkenalan pengurus shelter Palmerah ya terutama untuk penanggung shelter Grab Now kita akan bacakan yaitu Opa Tony. Pembina di sini adalah Pak Porel. Ya, alhamdulillah mereka dia udah datang ya. Dan untuk penasehatnya, untuk penasehat mungkin Bang Broto tahu orang mana tuh. Ini orang ini. Mungkin untuk ketum di shelter Palmerah kita sudah menunjukkan yaitu Bang Bontor ya. Mungkin udah kesepakatan kita di sini ya. Intinya mah kita untuk berdoa untuk Bang Heri, orang tuanya yang meninggal tadi malam. Ila hadrati Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mempercayakan saya sebagai wakil ketua. Mungkin baru ini saya ikut organisasi dan pengurus. Selama ini saya hanya sendiri, jadi belum bisa apa-apa. Mungkin dalam perjalanan nanti saya perlu masukan dan perlu diingatkan apabila ada kesalahan atau kekurangan, jangan sungkan-sungkan. Dan apabila dalam kepercayaan saya juga jadi wakil, hanya mungkin apa yang saya bisa itulah kemampuan saya. Mungkin dalam perkenalan itu aja, karena meningkat waktu udah mendekati maghrib. Mungkin ada acara yang lain ya Bang, sambutan yang lain. Jadi dari situ aja perkenalan saya. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih buat teman-teman semuanya. Saya memperkenalkan diri, saya Korlap shelter Palmerah, dan wakoraknya nggak bisa hadir. Wakoraknya itu yang kemarin bapaknya meninggal yang bisa di grup Bang Heri. Mungkin dari saya itu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya Rama. Saya di sini dipercayakan untuk menjabat sebagai Humas 1. Terima kasih, gitu aja.
Ini semuanya. Saya Anggi. Grab now-nya jangan lupa. Jangan sampai deh. Lemes banget suaranya. Puasa. Ada saran-saran nggak untuk kita? Ya, mungkin biar lebih dipererat lagi aja tali persaudaraannya. Ikutin SOP yang ada. Terus untuk mematikan aplikasi pada saat jam sibuk, kita tolong itu aja sih kerjasamanya. Terima kasih. Ayo Mama Dede, Bella. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya, lengkap saya Yulis Joko Susilo, bisa bilang Juju. Bukan Aju, Juju. Ya. Bukan aja ya. Ini mohon maaf, saya ditunjuk sebagai wakil URC. Iya. Dari siapa? Dari kita semua, mungkin kita. Oh gitu. Iya. Terima kasih atas kepercayaannya, walaupun saya jadi wakil URC itu saya sangat bangga sekali karena teman-teman itu masih percaya pada saya walaupun saya itu jarang sekali di sini karena saya keliling terus. Ya mungkin kalau misalkan nanti teman-teman sekiranya ada masalah apa di jalan, ada trouble di jalan, itu jangan sungkan-sungkan untuk WA pribadi saya naik dulu ke grup. Pasti kalau saya dekat saya langsung merapat. Mohon maaf Pak untuk ketuanya siapa? Riki. Oh Bang Riki. Riki sama karena nggak hadir ya. Rizky ya? Muhammad Rizky. Oh iya. Mungkin hanya itu yang dapat kami sampaikan. Kalau misalkan kurang berkenan kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa dipanggil Pak Ella. Saya anggota Shelter Palmerah. Membantu dan kepedulian di sini. Intinya kita di sini Shelter Palmerah kita saling asa dan asuh di sini. Alhamdulillah di sini sudah terjadi namanya silaturahmi yang sangat erat dan dengan silaturahmi ini kita jangan salah, silaturahmi ini membentuk suatu persaudaraan dengan sendirinya gitu ya. Lagi untuk silaturahmi ini memperlancar semua urusan-urusan apapun, urusan dunia maupun akhirat. Jadi jangan pernah memutuskan silaturahmi di sini. Di sini juga mungkin ada namanya disa-disa, mungkin saya nggak kurang tahu gitu. Untuk acara selanjutnya mungkin kita untuk membaca doa aja ya, untuk karena waktu sudah sedikit akan memasuki maghrib. Waktu dan tempat untuk pembacaan doa mungkin dipimpin oleh Bang Budi ya. Untuk Pak Topik untuk Warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita sebelum berbuka puasa kita berdoa dulu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rezeki yang lebih banyak dari yang kita punya. Amin ya rabbal alamin. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa bari wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala bi sahabati Rasulillah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il wal afat. وتقبلنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات ونرفعنا بها عندك اعلى الدرجات وتبلغنا باحسن الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات انك سميع قريب مجيب دعواه يا قاضي الحاجات. اللهم انا نسالك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومن
وتغفر لنا بعد الموت اللهم هون علينا في شقرة الموت ونجاة من النار وعافية الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا يا الله آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat berbuka puasa. Emang udah? Maaf, kalau yang mau es silakan ambil sendiri. Nggak kerekam. Nggak kerekam. Nggak kerekam? Iya. Oke, ulang lagi. Ya. Mantap Bang Martin. Sukses kita bukber pertama ya. Oke, sip. Lanjutkan Tahun depan ya. Oke. Gila, panjang semua. Amin, Semoga amin. rezeki lancar. Sip. Mantap. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of